chaza usahlele phela kulomthandazo sihlela kulomthandazo sabona bathi manje uJesu ngexesha abazalwane abachazela ngokudla umzimba ndiyavakala kahle okay ngexesha uJesu abachazela ngomzimba wakhe ibandla lahlubuka phakathi waza nemystery eyabhidanisa umhlambi kaThixo zange bezezi church politics luyaqhekeza ibandla kaYesu was the truth and the reality uYesu wayisiza nayo ebandleni when uYesu esithi ligazi lami eli ngumzimba wami lo enakube niwudla and then it Bible they couldn't comprehend what the Lord was saying and then they started to cause havoc apha ngaphakathi and in a picture nje indlela babemkhombe ngayo uyabona ba uyasiqhela wena sekutheni sesizawutya igazi la sesizawusela igazi lakho sitye nomzimba wakho amen and then ibandla laqhekeka because of uJesu esithi bazawudla umzimba wakhe basele negazi lakhe and then icawe laqhekeka yeke le yenu niqhekeka nje ngoske nihlebane kwa mhlawumbe niqhekeka ngoske kube khona nje mhlawumbe abanye baqhekezwana ngomjolo bake kwajolo apha ngaphakathi and then ibandla liyaqhekeka uyabona izazinto mase kube inkokheli bezwa nje izimanga but ndifuna uxeba ezona eziserious ezazoqhekeza amabandla into serious ile yaqhekeza ibandla and then ibandla laqhekeka phakathi uJesu wajika uJesu wasuka kwisininzi sabantu and then wathongisa ubuso bakhe kubazalwane bakhe ngoba le ndawo uYesu apha abizela kuyo ababazalwane uthi even them will I bring to my holy mountain uje holy mountain was not for everyone holy mountain ayiquki wonke umwungunya sikhumsha kahle noma ngithetha kahle isiXhosa umungunya like unkithe abantu the mountain was not for everyone was not for the crowd the mountain was for the few aba inkosi ne-intentions ngabo when the Lord was about to discuss serious matters he was not calling the whole crowd he was calling the 12 and iBhayibhile pha ithi wavele ngenye imini wathi xa decide unyuka indaba enzanga baxelela nabafundi bakhe ithi wavela unyuka indaba and then abaziqondayo ba ikhona into elapha and then banyuka ngoba nalapha kule mountain aba bantu babizwayo apha la all means bonke abaye ba willing those are repented souls or sinners ezi zivulelwe umnyango wokubaziza hayibo nalo ba igazi kaYesu lihlawulele wonke umuntu nongekasindiswa but in order ba mawukwazi ukuxhamla kwigazi lenkosi uYesu noma mhlambi ukungena elusindisweni kufuneka uthathe step what we call willing ube willing it takes a willingness to let go of ubomi bakho and then you choose the Lord ayoforce umnyango uvuliwe but bonke aba babizwayo are repentant sinners ngoba besikude uthi obhalayo uthi we were far away but we were brought near by the reason of his blood we were brought near the mountain was not for every man's sake kunezinto ezibalulekile nezinamandla ezidiscusswayo apha but izininches mountain benonisana zo kakuhle but because of time I want to raise a prayer point man amen but if you understand that within the mountain there's a house of God within this mountain
Hey, uthophala sithi suka safika kuyo intaba yezona intaba engcwele ezo, but within that mountain there is a house of God. In the Bible, and my house shall be called. That house is in that mountain. You cannot separate the mountain. Ngoba mountain, it represents the kingdom of God. It represents ulawulo lukaThixo apho lukhoyo. uYesu ulawule eZiyoni. Udinga ube seZiyoni, and then by eZiyoni uzafumana the house. Ubona ba indlela ehleleke ngayo uThixo. And then when iodi ngekho uyawuthanda umthandazo ngena result because of you are missing eyona concern kaThixo about his house. Ngoba iorder yendlu le, the way this house is designed is for prayer, and zonke ezinye izinto ziphuma by the ubanga bunobamba le order yayo indlu. Ezinye izinto ziyazenzekela zivele zi-align once we recognize that the purpose, the main purpose, wasivile lithemba labaningi. Enxa wena ulisusile ithemba labaningi, bazawuyapha abantu bakaThixo. Bazawuyaphi? Oh, Jesus. I want to raise a prayer point. My God. I want to raise a prayer point. This house was promised to be a house of prayer. House of prayer. Not a house of sacrifice. Not a house of anything but prayer. If I were to give a sermon, let's keep the fire burning. Says why purpose ingacimi. No bezinye izinto ziyenzeka. You get me? No bezinye izinto ziyenzeka. Ngoba into esizawuphuma kuyo apha sizathu once basifike ekutheni basibambe. Qala into bani indlu le ihlele kanjani, and then uzawuva pha into bani uThixo uzawuzamkela. I-offering zabo, which is the praise. Zosenba angodluli ekubeni ba amkele ngoba qala niyena recognize uqala the purpose of this house, emva koko na align with the purpose of the house, anenze ezinye izinto to excuse iprayer. And then nizawuthi xa ni-offerisha emveni uba niyenama kwiposition yayo ibandla indlela elihlelwe ngayo indlu le kaThixo. Emva koko nizawuthi xa niza nee-offerings into ezawuba ngoba akuqale ku-accept ii-offerings nee-sacrifice. Uqale kujonga uba ingaba inhliziyo yakho iyayirecognizana indlu le. Ninqamela u-offerisha, ninqamela unyusa imibingelelo. Nike nayiqola sento bani indlela eme ngayo indlu le yakhiwe njani. Do you know the cries ezasenza le ndlu? Uthi Jesu wakhala. Wathi ekukhaleni kwakhe ithi wathi walila namaqhaphaza egazi ekhala, kanti lonke ixesha kwakhiwa le ndlu. Le ndlu ayivelanga iyayimiswe imithandazo, imiphunga, indlela uYesu ayokhe ngayo. Ngoko wayikhupha into bani ekugqibeleni iye yaphuma into ethi le ndlu. Ukuze uyirecognize indlu kaThixo awuzoyirecognize ngethomo ezenzekayo. Awuzoyirecognize ngesermons ezipreachwayo. Uthi xa ukuze uyibone uyiva ngomphunga womthandazo. Uviphungu lomthandazo. Bethunani uthi don't to show you nyani le nto le serious. Uthi uJesu uThoma number 18, can you read that verse? Luke 18. So uye ndawo. If ever you miss indlu kaThixo indlela eme ngayo uzawuthi noba abanye umthandazo wami uyapha, uzawuthi noba abanye benze ezinye izinto, but you will secure indlu ngomthandazo.
wena uzawuqiniseka ba ayilahleki ivalue yendlu kaThixo kuba wena ukhona uqinisekisa ba you secure la ndawo. That Lord, not in my name, not in my name. I refuse, not in my name. I refuse, not in my name. I saw the lose value. I saw the last because of his indulgence. Why about then? 18 verse 1. It says, the heading says, the parable of predestined widow. Verse 1. One day Jesus told his disciples a story to show that they should always pray and never give up. Verse 2. Pray, never give up. It's in a new version. Not to lose heart to name. A parable to make the point that at all times they ought to pray and not to give up and lose heart. And not to give up and not to lose heart. Amen. And he spake a parable unto them to this end, that men ought to always. Says what standard has make you wear you. Always. Always. Not might, but ought always. And this parable, as well as of man saying, it's out of Ireland. No mama, Emmanuel Dolo, Ulendota, Ingenatiko, we are anger. You judge, I cruise a little while. And then Kufman by Lendota, I come by I don't do Lagas or Yaka. Must solve the matter. Amen. So now, Utika is that as you continue in prayer, as you continuously praying, every time ungayeki ngoba kungehle udinwe and ukudinwa kwakho kuzawusiba abantu ba uyicompromise lento indlu kaThixo mengayo ingxaki yami kuba uyicompromise because umqhelwa ena ndikwenza ba ungadinwa nansi uyayiva kuthiwa men ought always to what? To pray and not to faint. Into emba ungafaint, it is because you are what? You are continuously praying. Into okudinisa ukuthi athi break ungathandazi uyadinwa. Hayi. Not ba uthandaza udinwa. The cause of fainting, or the cause to faint, it is because of you stopped. You decided to stop and not to pray, and then it result is alone. Those are in abantu bamawuthini mawufaint okanye mawudinwe. But awukwazi ukuba mawuyeke. Lolo iyenza abantu ba ibe standard sokuphila. Iyafana neoxygen, iyafana nebreath yakho. Umthandazo uyafana nebreath yakho ezba ubreathe. Umphefumulo lo umoya lo uphefumulayo umthandazo unjalo to keep you alive. Ngoba the reason selma opposite yongathandaza ayo prayerless kufenda enkaza siva umuntu ofendile ngumuntu unconscious akose ngqondweni. You are unconscious akose ngqondweni. Umuntu ofendile akose ngqondweni futhi. Kabuze losecala kwakho ngabe usesezingqondweni. Amen. This house was designed uThixo sangabe foolish when it comes to his house. Because you wayiqonda baba umuntu kumele aphile ngomthandazo. And then akayivimba lento. Waqonda uma uYesu makayisasaze ndikhumbula umthandazo ethandaza uSolomon esithi Thixo kunabantu abazobe besuka kude kudeni besiza endlini yakho. Wathi Thixo uzobabazela indlebe.
uzobeve. Even them. At Paul, we were foreigners. We were foreigners. But by the reason of his blood, sayesenzwa umuntu umnye. Wathi ka ethetha ngendlu yakhe, wathi apha endlini yakhe akho mJuda, akho mGreek, kodwa wathi simntu umnye. Even them I will bring. Even them. Kuthethwa ngathi even them I will bring into my holy mountain. My prayer is that, Lord, may we not compromise the standard of your house. Say questionwa nendlela othandaza ngayo. Senba sekusenziwa senba inhlekisa ngani. Sekuthiwa iqondwa lento yenu nepostures zenu zinikeza questions iqondwa ingxa ikhona abantu bayagula ukutheni ke lava ike yatrenda kakhulu ke ukuthi ngani izizombi xa nithandazayo. Ike yatrenda ngokucaza engathi nisizombi. Ukuthi engathi nisizombi. And uyawufumaniseka ba le posture tala ithi iBhayibhile ba wayeguqe ngamadolo uSolomon. And then uguqa konke ngamadolo wanyusa izandla zakhe. Ngoba apha emthandazweni kuyaxhomeka kufikelele kweyiphi dimension ukuze ufumane a certain posture enomthelela kwiziphumo zento oyithandazelayo. Asinga ngani asoka sabona uyayaba wena ubamba iposture kunento eyenzekayo. Uyayana uJojo umzelo kubantu abathanda ulala bayazazi abantu abane posture eziright zolala. Ukuba athi niyo athandele eqala lala. Bayazazi iposture abantu athi uhandi lala kade qale eqala. Mina ngaske ngilale ngesisu qale ngesisu dilala msinyane. Posture. Posture buti nomthelela kulento senzayo. Yeka bayi undermine, yeka bayi question. Wena hlale kutheni ba utyhila kalelo. Lana my first prayer was that sibona amehlo ethu avuleke sibone isizathu salendlu ukwakhiwa kwayo ba yakhelwe ntoni so that lento yakhelwe yona ibe yiyona eyenzekayo. Uzawuthi uphuma apha kule ndawo usiye endaweni yakho ubuye ukwenza lento bathi no indlu le ngxaki was designed for a prayer. Ewe kona ziyenzeka ezinye izinto no ziyenzeka because of yena alawa ngenye ixesha uba i-prayer leqala mayibe sisiseko sayo indlu. Seko. And akomthandazo ungaphendulwayo xa izinto zime ngokuhleleka. Ngoba yona nto yabanga balamfo aphendule pha wayengawulingi lamlilo wayeukhwaza. Uyalona? Ayisuba wayemlinga uThixo ngexesha akhwaza lamlilo pha lamfo wayephezulu entabeni. Ngoba izinto ezinkulu zenzeka entabeni. Into ezincinci zenzeka. Iya entabeni uzabona into ezinkulu xa sezisenzeka uThixo ezirevila entabeni. Izinto azithethileyo uYesu nabafundi bakhe azifani nezinto azithethe pha ezantsi. Ebezazi ba izinto ezinkulu nezinexabiso kuThixo nakuye but kuThixo zezazithethe entabeni. Come up Peter wasufike pha kunezinto ezenzekayo. Wathi xa ifika phezulu umprofeti kwamanze ba aba basenzile zonke izinto bekumele bayazenza kodwa when it comes to yena wathi okay before ngithandaza apha manqe ndimisa iorder ivulela umnyango wokuphenduleka komthandazo. That is why asidanduluki nje siyayazi order yokusondela. Firstly we recognize the house. Awumva wake wakhala lamfo uJacob esithi Thixo wamthixo wami beningayazi kanti lonke ixesha eli le ndaweni kuyo indlu kaThixo. Andano yenzile pha kla premises. Kodwa premises andazona nto wayenzile pha but wazoqaphela kambi nobamba kanti lonke ixesha nje dilapha nje kanti indlu kaThixo le ithi woyika. Ngoba yenye yezinto indlu kaThixo funeke sibe sinayo. Ithi usiye endlini kaThixo ube uyazi uloyiko lukaThixo lukuwe. Hallelujah. Ithi maphile pha wathi esathi
uyathandaza xa sekubaba sezulwini bajonga ba before we answer or we respond to your prayer, let us see i-order qala. iBhayibhile babaxa besithi abasezulwini babona bathini, nansi order ikhona. Wathi ethandaza waphendula uThixo ngomlilo, kanti akaphenduli ba ephendula umthandazo, uphendula i-order. Ngoba what attracts uThixo yi-order. Indle uthileke wake wathi omnye ethandaza nqothe entshumayeli uthi pha ku chapter number 5 uthi Thixo guide my feet. Uthi Thixo unyawo lwam lugade. Ngoba kungenzeka ba uvela ujuthuluke nje endlini kaThixo ungayazi. Kunento eseyibekiwe nguThixo. uYesu kunento ayibekileyo apha. And yangazi ke siyikhwezele. Oh, can you stand? Yangazi uyikhwezele. Yangazi uyikhwezele. Our prayer is that, Lord, help us not to compromise the standard of your house. Help us not to undermine the standard of this house. For many shall come. Even them I will bring into my holy mountain. Utothandazayo uYesu xa ebafundisa umthandazo uthi thani bawethu osezulwini malingcwaliswe igama lakho. Uthi mabufike ubukumkani bakho. Ngoba what brings order, it is the kingdom. Ngoba uYesu ulawula kuyo, akakwazi ukulawula ngapha kobukumkani bakhe. Sondele entabeni yakhe. Maka bufike entabeni kaJehova uzothola kunendlu kaYehova. Utobhalayo, mine house shall be called the house of prayer. Can we pray? Can we pray? Can we pray? Lord, help us not to compromise the standard of your house. Help us to stand on our position. Help us to stand on our truth. Help us to stand in the knowledge of the Lord that His house is the house of prayer. Lingalahlelwa phandle ithemba labantu isikhona. Ngenqaba kusuke kwafakelelwa ezinye izinto zaphakanyiswa ukwendlula lento indlu kaThixo emele yona. Help us not to compromise the standard of this house. Help us, oh God. Help us in the name of Jesus. Kwinto zonke indlu kaThixo eyalelwa lona waqinisekisa ukuthi ayiphosi le ndawo. Xa ibizwa kuthiwa kwi-Old Testament it is the house of testimony, the very same house, the very same house. Kodwa simva uJesu eyibabaza benanisa wathi the house of God is the house of prayer. It is the house of prayer. If awufumana umthandazo endlini kaThixo usendaweni erongo, ungakabufika bedikwa ngumthandazo usendaweni erongo, awukho kundlu kaThixo. Xa besabhoreka umthandazo awukafika endlini kaThixo, balahlekela the purpose of the house of God. Can we pray? Can we pray? Can we pray? Can we pray in the name of Jesus? Lord, help us by your grace. Help us by your grace not to compromise. Help us not to compromise. Help us not to come against, not to interact. Thixo wethu namandla inhlangano yakho in the name of Jesus.
Raparakate, Sapabumbe, Sirababasai, Santa Pariataya, Rapapababa, Santa Paria, not in my name. As long as I live, as long as Jesus lives, his house shall remain the house of prayer. As long as I live, as long as Jesus lives, his house shall remain the house of prayer. I won't compromise the standard of your house. Ekabelinga Yesu. Asoze nifakele lizinto. Let it stand alone. Let it stand alone in the name of Jesus. For it is the hope of many. It is the hope of many. This house is the hope of many. This house is the hope of many. Utopalayo noma sebethinjiwe abantu bakho bayakuguqa kulendlu bajonge kuye besezwe lokuthinjwa. Utopalayo bawubheka kuyo besezwe lokuthinjwa. The incense, the incense, the incense, the incense of the house will rise, will rise, will rise, will rise, and give answers to the many, even them. I will bring into my holy mountain. Even them, even them, even them, even them, even them, even them. No one will be left out. No one will be left out. No one will be left out. Shatatatata, shapapapa, shaparapapa, rapatiti, shataporia, shakapia, arababa, sataparia, rapapa, shapapa, rakapo, shataparia, rapapa, shakatiti, shakaporia, papatua, shaprepe, papantaperia, shakapapa, shakapa, rapapa, shakatati. I will not compromise. I will not compromise. I will not compromise. As long as Jesus lives, I shall live, and the house of the Lord shall remain the house of prayer. Let the incense of your prayers arise, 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 arise. There's an assurance of your offerings to be accepted. He will accept your offerings. He will accept your sacrifice as long as you put the house of God in order. As long as you recognize, as long as you recognize the way the Lord's house is shaped. The way the house of the Lord is built. It was built to be a house of prayer. Many will run unto it. Will run in their distress, in their sufferings, in their sicknesses. They will run into this house, and the fire that is in the house of God will burn, will quench every sickness, every infirmity, and it will only be the house of prayer.